Hei vlog, see on mu hääl, on imelik, sest et see fänn on siin. Okei, ma panen selle korra kinni. It's Diana Banana ja tänane video on actually vlog, sellepärast täna on tegelikult päev peale reisi. Ma jõudsin alles eile Kreekast kohale õhtul lennukiga. Täna ma olen Tallinnas ikka veel. Ma ei nõusaks Tallinnasse, sest täna on mul üli exciting shoot koos Rademariga. Pildistame, me filmime, teeme suure back to school kampaania. Miks ma siin praegu fänniga enda juuksed kõvõtan on see, et minu kohver, üks kahest kohvrist ei jõudnud koos minuga Eestisse. Tegu oli otselennuga, ma ei saa aru, kuidas see on võimalik, et sa võtad otselennu, su kohver peab lihtsalt minema punktist A punkti B ja see ei lähe sinna. Nii et mul ei ole fööni, mul ei ole fake päevitust, mida ma väga soovisin, mul ei ole mu riideid, mul ei ole ühtegi mu asja, mida mul on vaja, okei. Eile ma käisin 2 korda selle pärast poes ja ma ostsin järjest asju, mida ma avastasin, et mul ei ole ja mida ma oleks siiski vaja, nagu näiteks hambahari. Ma pidin tegelikult 3. korda minema poodi, aga see oli kell juba põhimõtteliselt 12 ja ma ei jõudnudki. Aga kell on praegu 10:25 ehk oleks täpselt aeg kutsuda endale auto järgi ja siis ma lähen juba stuudiosse. Ma loodan, neil on seal föön olemas, et nad tegelevad mu juustega ka sellepärast, et it's not fine, need on täiesti märjad ja ma ei saa neid lihtsalt sellega kuivaks. Ja see siin, nagu alati, on mu hommikusöök. Ma jõudsin just kohale ja ma hilinesin mingi 10 minutit ja see on segi minu süü, ma pärast räägin. Aga ma istun siin meigi ja juustutoolis. Jumal tänatud, et on mingid juuksasjad kaasas, sest ilmselgelt selle fänniga ma juukseid kuivaks ei saanud, so. Kell on nüüd 11:58 ja me oleme lõpetanud minu meigi ja soenguga ja ma olen ülirahul. Ma üle pika aja lasin kellegi teisel meiki teha ja soeng on ka nagu väga nice, väga minulik ja ma näitan oma outfit'i. Siin on sellised roosad Nike retuusid, ülicute, nagu tahaks täiega neid lihtsalt endale, nad nagu kinda paistavad siit läbi, täiega cute. Ja siis peal on mul selline Nike särk, see on tegelikult meeste särk tuli välja, hästi lai, aga nad kuidagi sidusid selle kinni ja mulle tegelikult täiega lihtsalt meeldib see look. Ja kõige peal on mul selline Nike jope, jälle hästi oversized, aga cute. Ma ei paneks endale ise elu selles nagu nii laiasid riideid selga. Kui teised mind riietavad, see näeb kuidagi palju parem välja. Mul oleks vaja nagu isiklikku stilisti, kes õpetaks mind nagu, kuidas riides käia, sellepärast, et ma pole nagu, ma ei tea, ma lihtsalt kannan, mis tundub cute, mida kõik teised kannavad. Esimene pilt. Võiks nagu 1-3 öelda, siis ma nagu kiitumata. Ja mis mu expression nagu näoilme võiks olla, kas ma olen nagu õnnelik või nagu fierce? Pigem nagu ülitav pigem. Et sa tahaks kooli minna, aga mitte liiga palju. See on nagu kõigist targem. Okei. Siuke big face põhimõtteliselt. Palju või? Palju see? Jah, sõpper. See toimub väga hästi üle, sama asja. Sa nagu nii pidama, et võib mitte nii, on ju? Isegi nii nägemine varsti. Väga elus, mega. Aga me sööme täiega elus. Tahate ka süüa? No me siis natuke ka võib-olla sööme või? Kui võib-olla, kui see põlvad on liiga otse kaameras, siis see on imelik. Külle peal oli täie. Meil on esimene pilt vist võib-olla käes, ma ei tea, me tuleme nüüd söögipaus, me sööme pitsat. Nii palad, ei kujutate, kui palav on hüpata siin praegu, sest nagu väljas on täiega palju sooja. Ja mul on palju kihte peal ja ma hüppan, so see on nagu mini workout. Ma üritan mitte oma meiki maha süüa. Meil on nüüd pildid tehtud. Rademari Instagram TV jaoks hakkame tegema videoid, kus ma vastan küsimustele. Ma ei pane seda kõike nagu fullit sisse, aga siin on väike sneak peek. Täna ma räägin 10, top 10 asjast ilma meeletama ei suudaks. Ilma meeletamiseks koolis hakkama, mis see? Kas ma olen Diana Banana või Diana Nook? See on küsimus. Kuidas soovida teile sellest teada? Kuidas siin rohkem teatakse? Ma ei tea, mis toimub mul praegu. Hei, mina olen Diana Nook ehk Diana Banana YouTube'ist.
ja täna räägime teile 10 top asjast, mida mul on kindlasti koolis vaja. Ja lõpus on ilmselgelt väga oluline, et sa need kõik asjad ka endaga kaasa saaksid võtta, selleks on sul vaja head suurt kotti. Kõik asjad välja arvatud sõbrad, sõprusega riskotti saada. Kas see oli hästi või teeme kõik uuesti? Täiega hästi. Näed seal ühe. Nii palju! Sa lähed siis nende noormeestega kaasa. Mul on kõik kaamera peal, nii et kui midagi juhtub, siis... Nüüd me läheme õue ja ma hakkan vastama veel küsimustele. Ja kuhu need küsimused lähevad? Stooridesse. Need lähevad Rademari Instagrami stooridesse. Anname pihta. Oota, ta peab filmima. No, ma mõtlen, mida ta seisab siin. Esimene asjale siis tutvusta ennast lühidalt. Lühidalt? No esiteks mul on 2 nime, Diana Nook või Diana Banana. Kuidas leida motivatsiooni kooli kõrvalt uue hobiga alustamiseks? Aga kas tag'i saab? Kui sul on piisavalt palju õnne, siis võimalik, et sa võid selle tag'i saada. Super. Nii pikk! Aga see on mingi 6 päevit. 2, 3. See on tehtud. Kaunis. Me just lõpetasime terve shoot'iga, ma lähen sisse, vahetan riided ära ja siis ma saan minna Tartusse tagasi ja näha Peilit esimest korda 9 päeva jooksul. I'm so sad, et on nii kaua üksi olnud ja ma nii tahan teda näha, ma arvan, ma hakkan nutma. Ma arvan, Peili hakkab nutma, aga ma arvan, ma nutan rohkem kui Peili. Ma ütlesin just bussiga Tartusse, ma magasin nagu poolteest lihtsalt, aga ma lähen kohe koju ja ma näen Peilit esimest korda 9 päeva jooksul. Ja ma filmin seda just nagu, ma ei tea, võib-olla ta on suht suva. Vahepeal, kui ta väga excited, siis ta pissib. Kas ta pissiski või? Ma ei tea. Mis see on? Peilil on väga raske olla. Peili! Peili! Hei, me Peiliga oleme siin tagasi, et see video ära lõpetada. Anda teile natukene update, eriti Peili elust, sest et Peilil oli väga tähtis päev. Me ei vloginud seda ega midagi, sest et see oli Peili päev. Tegelikult see oli lausa Peili nädal, ma räägin. Aga Peili siin sai 4-aastaseks. Peili, mis tunned olla 4? 2. augustil sai siis Peili 4. Kui te tahate, te võite Peilile õnnesoovid jätta alla kommentaaridesse ja anda talle like, sellepärast et see on Peili lemmikasi üldse, uskuge mind. Tegelikult, mida ma Peilile kinkisin, hästi paljud on mul küsinud, oli lihtsalt hästi palju snäkke, sellepärast et Peili ei mängi. Ta on nagu diivanikoer, minuga nagu hästi selline meemekas, sõbralik on ja talle väga ei meeldi teised koerad ja talle ei meeldi mängida. Et ainus asi, mida me talle kinkida saime, millest ta päriselt ka rõõmu tunneks, on snäkid. Ja lisaks tema sünnipäeva nädalal me ei käinud ainult mitte ühel supersuurel sünnipäevamatkal, vaid 3 supersuurel sünnipäevamatkal. Mul on selline tunne, et Peili on siiani sellest nädalast täiega väsinud, sest et ta ainult magab nüüd kogu aeg. Sorry, aga ma arvan, tal oli tore nädal, sest ta lemmikud asjad reaalselt on lihtsalt süüa, jalutada ja siis olla diivanil ja saada kütupai ja see oli see, mida me tegime nagu terve nädala Peilile. Nii et jah, selline oli Peili sünnipäeva nädal ja ma ei suuda uskuda, et Peili on juba 4. Kui nüüd minu elu update'idest rääkida, siis ega minu elus väga midagi toimunud pole põhimõtteliselt. Okei, ma tähistasin Peili sünnipäeva, aga ma olen lihtsalt terve aeg nagu kodus olnud ja monteerinud eelmisi vloge ja mul on nii hea meel, et ma ei pea lõpuks neid reisivloge monteerima. Ma tean, mul on ainult 2 reisivlogi, aga nende monteerimine oli täielik pain in the butt. Tegelikult mul on üks update veel. Mul tuleb kohe varsti jälle tarkuse hambu. Ma tean, ma just käisin, ma lasin vasaku poole eemaldada ülevalt alt ja nüüd mul tuleb parem pool. 19. august vist. Miks ma seda mainin on see, et võib-olla siis augusti lõpus ma ei saa nii palju postitada, oleneb kui ruttu ma paranen. Ma tahaks ka teada, kas te tahate, et ma vlogiksin seda. Ma nagu opi osa ei saa vlogi. Eelmine kord vähemalt oli see op selline, et mulle pandi üleni mingisugune kile asi peale, kus oli ainult selline auk, mis oli ainult mu suule. Ma isegi ei näinud, mul polnud isegi silmade auku. Nii et see pole nagu asi, mida päris saaks vlogida. Ma arvan, YouTube'i laseks seda ülesse. Aga nagu seda, kuidas ma nagu lähen sinna ja pärast, kui te tahate tarkushamba eemaldusvlogi, siis öelge mulle all. Ja see on nii nagu, kes ei tahaks sellist asja? Aga samas mul pole muud contenti toota. Et lihtsalt öelda, kui te oleksite nõus sellega, et ma sellist asja vlogiks. Mitte seda rõvedat osa, aga lihtsalt nagu enne, pärast, taastumine, valuvägistid. You know, sest ma olen kindel, et paljude teist on see ees või möödas. Eriti kui sul on breketid olnud või sulle pannakse breketid, sest jah.
ma lõpetan selle vlogi siin ära, ma loodan teile meeldis see vlog, kui teile meeldis see vlog, siis kindlasti pange thumbs up. Kui sa tahad mind followda kuskil sotsiaalmeedias, siis ma olen igal pool Teananop, T-E-A-N-A-N-O-P. aitäh vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos. Ma olen lege nii pruun ja seda pole mitte kunagi videotes näha, välja arvatud täna. I'm so proud of myself.